Ырӑ вӑхӑт тӗлне, хаклӑ телекуракансем, тӳре эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студия Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейре асӑну кунӗ 76 ҫул каялла Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Чӑваш халӑхне Китай парни Республика кунӗн хӑнисем Хӗвелтухӑҫ оперипе паллаштарчӗҫ. Салтак атти тӑхӑнма хатӗр. Ҫарти пекех тӗрӗслекен Зарницӑпа Орленок вӑййисем вӗҫленчӗҫ. Паян Раҫҫейре асӑну кунӗ. 76 ҫул каялла 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ирхи тӑватӑ сехетре фашистсем пирӗн ҫӗршыва тапӑнса кӗнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫак хурлӑхлӑ куна кашни ял-хулара асра тытаҫҫӗ. Паян Шупашкарти Мухтав монуменчӗ умне паттӑрла пуҫ хунисене асӑнса чечек ҫыххисем хучӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене тенӗ пекех пырса тивнӗ. Чылайӑшӗ хӑйӗн тӑванне тата ҫывӑх ҫыннине ҫухатнӑ. Паян вӗсен мӑнукӗсем тата тус-юлташӗсем хаяр вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисене асӑнса Ҫӗнтерӳ паркне пуҫтарӑнчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 27 миллион ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫак ырату чӗррисен чӗринче нихӑҫан та сӳнмӗ. Вӑрҫа ытти халӑх ывӑлӗ-хӗрӗпе пӗрле чӑвашсем те хутшӑннӑ. Тӑватӑ ҫулта унта Чӑваш Енӗн пӗрре пиллӗкмӗш пайӗ 200 пин ҫын тухса кайнӑ. Шел, вӗсенчен нумайӑшӗ каялла таврӑнайман. Петр Теплов вӑрҫӑ пуҫланнӑ кун вӑтам шкул пӗтернӗ ҫамрӑк ҫеҫ пулнӑ. Колхозра комбайн штурвалӗ умне ларма ӗмӗтленнӗскер аллине пӑшал тытма тивнӗ. Страшно сивӗччӗ. Эс халь хӗлле урама тухсан остановкӑра тӑнӑ чухне шутлап, мӗнле ҫӗнтернӗ эпир тесе. Ҫӗнтернӗ, действительно, потому что Родина эпир юратнӑ, хамӑр ҫӗршыва юратнӑ. Пурте Родина ҫӗршыва сыхлама хатӗр пулнӑ. И ҫавӑнпа эпир ҫӗнтертӗмӗр. Ыран Чӑваш Енри Республика кунне халалланӑ тӗп ӗҫсем пуҫланаҫҫӗ. Уяв халӑх пултарулӑхӗн фестивалӗсемпе, юрӑ-ташӑпа пӗрлех ӗҫлӗ пулӑмсемпе те пуян. Шупашкарта кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут Раҫҫей регионӗсем ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем экономика форумӗ иртет. Финанс пӗлӗвӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсене вара регионсем хушшинчи пӗрремӗш конференцире сӳтсе яврӗҫ. Вӑл наци вулавӑшӗнче иртрӗ. Паянхи кун финанс ыйтӑвӗсене чухлани пурне те кирлӗ. Ҫакӑ ҫынна укҫа-тенкӗ перекетлеме те, ҫӗршыв экономикин уйрӑм енӗсене ӑнланма та май парать. Конференцие ирттерме вара пирӗн республикӑна ахальтен суйламан. Апла пулсан чӑвашсенчен тӗслӗх илмелли чылай. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ха Чӑваш Ен Раҫҫейӗн ытти вун-вун регионӗнчен? Республикӑра вак тата вӑтам предпринимательство аван аталанать. Усламҫӑсене финанс пӗлӗвне ӳстерме пулӑшса пыракан пӗрлешӳсем ӗҫлеҫҫӗ. Паян республикӑра пурӑнакан кашни ҫын финанс пӗлӗвӗн шкулӗнче вӗренме пултарать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксен финанс пӗлӗвне ӳстересси, кулленхи ыйтусене татса пама пулӑшасси, ятарлӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме ҫул уҫса пырасси. Чи ӑста доярсемпе ӗне пӗтӗлентерекенсем Шупашкар районӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑҫал ҫулсерен иртекен ӑмӑртӑва 40 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Кунта кашни районтан чи ӑста та пултаруллӑ ӗне сӑвакансемпе ӗне пӗтӗлентерекенсем килсе ҫитнӗ. Вӗсенчен кашниех вырӑнти конкурс ҫӗнтерӳҫи. Икӗ кунта ӳркенмен ӑстасен теорипе практика пӗлӗвӗнче вӑй виҫмелле пулӗ. Мала тухакансем регион чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Кӑҫал ӑмӑрту Мордва тӑрӑхӗнче иртет. Чӑваш Енре ҫӗнӗ прокурор. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе республикӑн тӗп прокурорӗн пуканне Василий Пословский йышӑнӗ. Нумай ҫул Адыгей Республикинче тимленӗ йӗрке хуралҫи вырӑнти лару-тӑрупа паллашма ӗлкӗрнине пытармасть. Ӑна чӑн малтанах ют вырӑнтан килекен ҫынсен куҫӑмне тата экстремизмран хӑтармалли меслетсем канӑҫлантараҫҫӗ. Хӑйпе ӗҫлеме тивӗҫлӗ ушкӑнра пысӑк улшӑнусем пулмалла мар, систерчӗ Василий Пословский. Хӑй умне лартнӑ тӗллевсене ун пилӗк ҫулта пурнӑҫлама тивӗ. Яваплӑ ӗҫне ӑнӑҫлӑн туса пыма ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫӗрпӳ хулинче ҫухалнӑ 11 ҫулхи Анастасия Осиповӑна тупнӑ. Шел пулин те, ачан чӗри тапман. Васкавлӑ шырав ӗҫӗсем хыҫҫӑн хӗре вӗлерме пултарнӑ ҫынна тытса чарнӑ. 11 ҫулхи Анастасия Осипова ҫухалнӑ пирки пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫпе Следстви комитечӗн тата полици ӗҫченӗсем пысӑк оперативлӑ шырав мероприятийӗсем ирттернӗ. Гаражсен хуҫисене тӗрӗслеме пуҫланӑ, следствине интереслентерекен ҫынсене палӑртнӑ. Ҫапла вара гаражсене пӑхса тухнӑ чухне унта хӗрачан виллине тупнӑ. Каярах ӑна вӗлерме пултаракана 23 ҫулхи Ҫӗрпӳ ҫыннине тытса чарнӑ. Халӗ следстви малалла пырать. Уголовлӑ ӗҫпе. Судпа медицина, генетика, биологи экспертизисем иртеҫҫӗ. Зарница тата Орленок ҫар вӑййисем республикӑри хастар яш-кӗрӗме 49-мӗш хут пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗҫ. Чӑваш Енӗн пулас сыхлавҫисем тӑватӑ кун ӑмӑртса кам вӑйлӑрах, хӑвӑртрах тата ӑслӑрах пулнине кӑтартса пачӗҫ. Хӗвелпе пиҫӗхнӗ, ҫумӑрпа тупӑшнӑ хастарсемпе паллашма Ҫӗрпӳ хулине Мальвина Петрова ҫаврӑнса килчӗ. Равняйсь! Смирно! Равнение на середину! Салтак атти тӑхӑнма иртерех, анчах ҫакна асӑрхамасӑр, хӗрача е арҫын ача пулнине уямасӑр, ҫанталӑк кутӑнлашӑвне асӑрхамасӑр, хӗсмет тутимасене астивме хапӑл ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисем. Один, два, три. Зарницӑпа Орленок ҫар вӑййисене хутшӑнакансем валли 15 тӗслӗ тӗрӗслев ани хатӗрленӗ кӑҫалхи йӗркелӳҫӗсем. Тӑватӑ куна тӑсӑлакан ӑмӑртура малтанах тавракурӑм шайне, унтан ӳт-кӗлетке ҫирӗплӗхне тӗпчеҫҫӗ. Вутра та ҫунман, шывра та путман ачасем сывлӑшра та ирӗклӗнех ярӑнса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кӗҫӗннисем вара аслисенчен юласшӑн мар. Ача-пӑча шутӗнче кӑна-ха вӗсем, анчах тӗллевӗсем ҫулӗсене кура мар пысӑк, ӗмӗчӗсем те харсӑртарах пулма хистеҫҫӗ курӑнать. Ҫак ӑмӑртусене эпӗ питӗ хаваслӑ хастар хутшӑнатӑп. Мӗншӗн тесен кунта ҫӗнӗ юлташсем, ҫӗнӗ вӑйӑсем. Пуласлӑхра эпӗ МЧСник пуласшӑн. Эпӗ командир отделения. Эпӗ ҫак Зарница Орленока иккӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Командир пулма питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн сакӑр ҫынпа команда тума питӗ йывӑр. Тепӗр ҫул вара салтака кайма шут тытатӑп. Ҫакӑ вара мана салтакра питӗ пулӑшать тесе шутлатӑп. Ыйту парсан хӑюсӑр, ӗҫ хушсан чарусӑр. Ҫапла хаклама пулать пӑрчӑкан пек лара-тӑра пӗлмен хӗрсемпе каччӑсене. Нумай калаҫмасӑр, ӗҫе вӑраха хӑвармасӑр, салтаксем пек тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлаҫҫӗ хушӑва. Ачасем хӑйсем йӗркелесе пыраҫҫӗ. Даже ман ӗҫ юлать мӗн, вӗсене пулӑшса пырасси, тӳрӗ ҫулпа кайччӑр. Вот ҫав. Ты хӑйсемех кунсӑр пуҫне пирӗн еще зарница команди те пур, пӗчӗккисем. Кунта пур вӗсем те тоже. Халь вӗсем лагерьте лера. Вот вӗсене халь кусем вӗрентеҫҫӗ аслисем. Кусене хӑйсене малтанхи аслисем вӗрентнӗччӗ. Орленокра аслисем, Зарницӑра кӗҫӗннисем. Ҫапла пӗри тепринчен вӗреннипе, пӗри теприне пулӑшнипе 49-мӗш ҫул пӗр ӑрӑва тепри улӑштарать. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва хутшӑнма хапӑл тунӑ ачасене чатӑрсенче пурӑнассинчен хӑтарнӑ. Вӗсем ҫакнашкал илемлӗ те чаплӑ корпуссенче кун кунлаҫҫӗ, ҫӗр ҫӗрлеҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫе те хӑйсем хатӗрлемеҫҫӗ. Анчах та атте-анне хӳттинчен тухса хӑйсен вӑй-халне тӗрӗслеме килнӗ ачасемшӗн ҫак ҫӑмӑллӑх пӗрре те савӑнӑҫ кӳмест иккен. Мана палаткӑсенче пурӑнма ытларах килӗшет, мӗншӗн тесен унта эпир уҫӑ сывлӑшра пурӑнатпӑр, вырӑн пуҫтармалла мар. Ирхине вӑраннӑ чухне эпир хӗвел ҫуттипе вӑранатпӑр. Унта пире тата апат пӗҫерме, тутлӑ апат пӗҫерме вӗрентеҫҫӗ. А кунта апачӗ тутлах мар-и? Мӗншӗн килӗшмест сире? Эпӗ ҫак вӑйӑсенче хутшӑнап виҫҫӗмӗш ҫул подряд. И ман шухӑшпа, палаткӑсенче эпӗ лайӑхтарах туяп хама. Пурнӑҫ ҫулӗ тикӗс мар, хӗсмет ҫӑкри тутлӑ мар. Ҫакна халех чухлакан ачасем йывӑрлӑхсенчен шикленмеҫҫӗ. Чашлаттарса ҫӑвакан ҫумӑр та ҫӗнтерес туртӑма, вӑйлӑрах пулас кӑмӑла сӳнме памаҫҫӗ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Республика кунӗ ҫывхарнӑ май Шупашкара тӗрлӗ хӑна пухӑнать. Китайри Аньхой провинцийӗн артисчӗсем уяв умӗн хӑйсен пултарулӑхӗпе чӑваш халӑхне паллаштарӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те инҫетрен килнӗ хӑнасен ӑсталӑхӗпе киленчӗ. Чӑваш Республики хӑйӗн тӗп патшалӑх уявне, Республика кунне ялан киле анлӑ паллӑ тӑвать. Нумай пулмасть пен саслӑ хора хутшӑнакансене кӗтсе илтӗмӗр пулсан, паян Китайран килнӗ хӑнасемпе паллашрӑмӑр. Вӗсем Республика кунӗнче хутшӑнакансем хӑйсен культурине тата юрри-ташшине ҫӗршыври ача-пӑча хорӗнче хутшӑнакансене кӑтартса пачӗҫ. Шӑпӑрлансемшӗн ку пысӑк парне пулчӗ. Китайла пӗлмеҫҫӗ пулин те юрӑ-кӗвӗ чӗлхине кашниех ӑнланма пултарать. Эпӗ Аньхой провинцинчен килтӗм. Хамӑр пултарулӑхпа тата культурӑпа Раҫҫей халӑхне паллаштарас тесе ҫула тухрӑмӑр. Эпир кунти сцена ҫинче лартнӑ оперӑна, халӑх юрри-ташшине пирӗн тӑван ҫӗршывра та кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак опера кашнин чӗрине тыткӑна илӗ. Сычжоу оперин театрӗнче пурӗ те 27 ҫын. Паян вӗсем параппан ҫапса хӗвелтухӑҫ балечӗ кӑтартса пачӗҫ. Ахальтен мар Китайран килнӗ хӑнасем ҫак ташша суйласа илнӗ. Вӑл культура пухмачӗнчи чи паллӑ халӑх ташши шутланать. Артистсен ӑсталӑхне Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивальте Ҫӗрпӳпе Ҫӗмӗрле районсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифа Фаткуллин, Сергей Адушкин. Геннадий Волков паллӑ вӗрентекен, ӑсчах, ҫыравҫӑ, куҫаруҫӑ, педагогика наукисен докторӗ, профессор. Вӑл чӑваш халӑх педагогикине никӗслекенӗ. Кӑҫал Геннадий Никандрович ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитет. Ӑна халалласа Шупашкарта «Волков вулавӗсем» ятпа наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Чӑваш Ен тӗп хулине Раҫҫей тата ют ҫӗршыв хӑнисем килсе ҫитрӗҫ. Геннадий Волков Иван Яковлевӑн халӑха вӗрентес ӗҫне малалла тӑсаканӗ кӑна мар. Вӗрентӗве чӑваш халӑх пӗлӗвӗ, йӑли-йӗрки, ӗмӗрсем урлӑ килекен еткерӗ ҫине никӗсленӗ те. Геннадий Никандровичӑн 1966 тата 1997 ҫулсенче Чӑваш этнопедагогики ятлӑ ӗҫӗсем уйрӑм кӗнекен тухнӑ. Унсӑр пуҫне 500 ытла наука тӗпчевӗ кун ҫути курнӑ. Халӗ вӗрентекенӗмӗрӗн ӗҫӗсене Раҫҫейри педагогсем кӑна мар, ҫӗршыв тулашӗнчи педагог-ӑсчахсем те аван пӗлеҫҫӗ. Вӑл сӗннӗ меслетсемпе тата мелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Этнопедагогика вӑл педагогикин отраслӗ пулнӑ май пирӗн пурнӑҫра ҫав тери ҫав тери лайӑх вырӑн йышӑнчӗ вӑл. Вӑл халь студентсене вӗрентнӗ чухне те вӑл программӑна кӗртнӗ. Ӑна валли Волков специально учебник ҫырнӑ. Вӑл кӗнекепе пирӗн республикӑра кӑна мар, Чӑваш Россия Федерацине тӗшлӗҫ. Волкова эп пит лайӑх пӗлеп. Вӑл мана вӗрентнӗ. Вӑл пачах урӑхла ҫын вӑл. Ӑслӑ, ӑслӑх енчен илсессӗн вӑл ҫав тери пуян калаҫма юрататчӗ, пулӑшатчӗ яланах вӑл. Вӑл нихҫан та хӑйне пысӑка хурса калаҫман. Наукӑпа практика конференцийӗ ҫӗршыври студентсемпе педагогсене пӗр чӑмӑра пухрӗ. Волков вулавӗсем Чӑваш Енре виҫӗ кун пырӗҫ. Тӗрлӗ халӑхсен педагогика культурипе ҫыхӑннӑ ҫавра сӗтелсем, уҫӑ калаҫусем, ларусем ирттерме палӑртса хунӑ. Этнопедагогика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсем паян республика Пуҫлӑхӗ аллинчен тивӗҫлӗ наградӑсем илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.